anthu ambiri dzulo pa 8 October 2024 amadabwa komanso kumafunsana kuti kodi chachitika ndi chani ku official Facebook page ya Chipani cha DPP pamene anaona zinthu zodabwitsa zikupangidwa posti ku page imeneyi. Ndipo izi ndi zina mwa zimene page ya Chipani cha DPP idayamba kupanga posti ku page kwawo, zimene zili zosemphana ndi zimene iwo amachita ngati Chipani. Ndipo kwapangidwa maposti osiyanasiyana oonesa kuti sangakhale ainakewo amene amapanga posti. Zimenezi zidayamba kuganizisa anthu ambiri kuti mwina mwake kwachitidwa mchitidwe uja opanga hack Facebook page yawo, koma zidali zisadasimikize pakuti izi zimankanakulirakulira ku page imeneyi kumapangidwabe posti. So anthu ambiri samamvesesa akati kupanga hack Facebook page, amaona ngati ndiye kuti ku page iko sikumapangidwa posti. Ndiye pamayikidwa ndi ena makomenti kumanena kuti mesa mmati page ayipanga hack nanga bwanji zinthu zimene zikupangidwa posti. So akati hack ndiye kuti chinthucho sichili ndi iweyonsoyi. Umakhala kuti you're not in control of anything. Like matuzi ndiye kuti you're not in control, kuti no you can control that page or you can control something. It's just out of control. So anthu amafunsa kuti azikhala bwanji, koma ena amene amaziziwa bwino anaziwa kuti Facebook page yapangidwa hack chifukwa zinthu zimene zimapangidwa post nthawi zambiri ku Malawi kuno anzathu amene aloziwika tinene kuti mwina ma influencer akapangidwa hack, zopangidwa post zake zimakhala zinthu zake ngati zomwezi. So anthu ena amene anaziwa ndithu kuti I think Facebook page ya Chipani cha Democratic Progressive Party chimenenso chili chosusa mu nthawi inoyi yapangidwa hack. Nde makomenti awawa ndi ena mwa makomenti amene anthu ena amayikapo pa mavidiyo amene opanga hakiyo akupanga post. So padakali pano ifenso sitimakhulupirira kapena kuti sitikuziwa kuti kodi Facebook page yapangidwa haki. So timafuna kuti tonse tionere limodzi chifukwa Chipani chimenechi chili ndi mapeji ena amuzina la Chipanichi. So sitikuziwa kuti kodi Chipanichi page yawo yeniyeni imene magwisa ntchito ndi imene yapangidwa haki kapena ndi mapeji enanso, kuti tione kuti muna mapeji enawo anakamba apo zokuti page yawo iyi yapangidwa haki. So let's just find out, tione kuti Chipani cha DPP ayankhulapo chani kuzera ku mapeji ena amenenso amalembedwa kuti DPP, ena amalembedwa kuti DPP press. Timve kuti muna ayankhula zotani zokhuza Facebook page imeneyi, kuti muna mwake aziwisenso anthu amene amasata Chipani cha DPP nkutheka muna they might be misled ndi zimene zikupangidwa post ku page imeneyi. So tione ma Facebook page ena amene ali muzina la DPP, tione ngati nawonso alembapo zokhuza kuti muna page imeneyi imene inalembedwa kuti Democratic Progressive Party DPP yapangidwa di haki. Komanso tione kuti mapeji amenewo ali ndi relationship ina iliyonse ndi Chipani chimenechi, pamene titaone kuti muna kumene kokoso akupangako posti motani. Monga amene tinanenera muja, apa tikufuna tipange search kuti DPP tione kuti muna ndi mapeji anje amene mutha kuonanso kuti ili popular, so anthu ambiri akuyikamba. So pali DPP press yoyambirira ndi Democratic Progressive Party imene ayipanga haki, koma apa tipite pa DPP press tione kuti muna akukambako zokhuza Chipani chimenechi. Akukambapo mwina iyi ndi 87k, DPP press iyi ndi 87k. Pa post yawo imene aposta just 30 minutes ago sanakambe kanthu. Pa post imene apanga post 58 minutes ago sanakambe kanthu. Ya 1 hour ago sanakambe kanthu.
ya wanawa go ina sana pange super post kanthu mpaka tafika maposti azulo tikuona kuti sakukamba china chilichonse zokhuzana nkuti muna page imene yapangidwa hack koma apa tikuona ya 12 hours ago imene ili azulo akuti attention kindly take note that our Democratic Progressive Party DPP official Facebook page has been tampered with by enemies of democracy. Our technicians are currently working tirelessly to restore the Facebook page. So apano titakusimikiza kuti DPP press the page iso ya DPP komanso titakusimikiza kuti page yao imene ili ya official Facebook page according to page afotokoza kuti chani afotokoza kuti yapangidwadi chani yapangidwa haki. Tuoneso DPP 2025 imene iso ndi page ina and imene iso ili ma followers ndithu. So last post I think inapangidwa 23 hours ago zakumulako. So mutakuona kuti page imene achipani cha Democratic Progressive Party imadalira ndi imene yapangidwa haki. Ndipo imene ndi 165k followers. 165,000 followers. Ndi imene yachitidwa haki padakali pano. So monga amene tinanenera kuti Facebook page ikapangidwa haki sizimatanthauza kuti ku page ko sikumapangidwa post. Kuzipangidwa post koma inuyo simapanga post zinthu zanuzo ndi kuti azipanga post ndi amene ayipanga haki. Inuyo makhala kuti you are not in control of that page. So zili zonse zimene mungafune kupanga post sizingatheke chifukwa simungaloweko. Komanso amene azipanga post iyo ndi kuti azipanga post zinthu zosemphana ndi page yanuyo ndi mutakuona apapa kuti zikupangidwa post za magalimoto ena kupanga post ina kuposta njoka ena carpentry ena zikuoneka za matoyi choncho wina wake akupanga za makatoni zinthu zimene zizali zokuti DPP ngapange post. Zimene zinthu zimene zimachitika nthawi zambiri Facebook page ikapangidwa haki. So nthawi zambiri mapage amapangidwa haki kuzera munjira zosiyana-siyana koma padakali pano palibe njira imene unganene kuti pano pa Facebook page yangayi sizapangidwa haki ndinapanga izi palibe chifukwa azungu kapena kuti mahackers amapanga ndithu zinthu zosiyana-siyana ndipo amapeza njira zopangira hack every day. So tiwerenge ma comment. Masi akuti ndiye ngati akukwanisa nikuberani Facebook page kuli bwanji sisankho Vincent yapita page icha. Zonsezi ndi umbava wa Lazaro. Amenewo ndi ma comment amene akuchitidwa comment pa ma videos amene ma hackers apanga post ku page ya DPP. Pali ma comment ndithu ambiri zosadira za Thubulo Esnad Gondros zimene zikugwirizana bwanji. Patrick Galu iwe bwenza page kwa ena yake. Admin kukonda kutsegula malinki abesa nazo page. So mene timanenera muja kuti njira imodzi yokuti page yako itha kubedwa ndi kumangopanga place kapita kumangotobwanya malinki ena aliwonse amene mutapeze pa Facebook. Zimene zija sizimafunika koma sizimatanthauza kuti imene ni njira yokhayo imene page yanu angakubereni. Pali njira zambiri ndipo padakali pano monga amene tanenera palibe njira yodalirika imene ungapange secure Facebook page. Yetu page atha kukubera mu njira zosiyana-siyana. Anthu amatha kulowa ku WhatsApp kwako kulowa mu phone mwako ndi umapanga zimene akufuna. So each and everything chitha kuchitika ndithu.